ความงดงามไม่มีลดเลือน พระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาล พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงอยู่นิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงอยู่นิรันดร์ พระองค์ดี พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปลี่ยนเปลี่ยนโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปลี่ยนเปลี่ยนโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ค่ะ ต่อไปก็ขอมอบเวลาให้กับผู้นำนมัสการในวันนี้ค่ะ Shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. สวัสดีครับ Gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ ceˇ caˬ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ geh hpoˆ laˬ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ k'oˍ pui ve g'a te pa taw, yawˇ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ shiˍ laˇ tuˬ ve nyiˇ law cawˬ law. Awˬ lawn teˇ maˬ yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ shehˆ naˍ riˍ law k'o, ngaˬ hui caˇ leh nyi ma leh awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ geh ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw yehˇ leh, kanˉ hiˇ tuˬ yoˬ le. Yaˇ miˇ ve awˬ lawn kanˉ hiˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, shehˆ naˍ riˍ te leh ngaˇ naˍ riˍ awˬ kaˍ awˬ lawn ma, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ ta kaꞈ 39 g'aˇ awˬ meh keu piˇ a ve, chaw teˇ g'aˇ le le a ciˉ laˬ laˇ sheˍ le. 39 g'aˇ awˬ meh keu piˇ taˍ ve hk'e le, a ciˉ laˬ laˇ sheˍ le. Nawˬ hui awˬ meh keu a hk'e le, aˉ poꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ kaꞈ teˇ geh caˇ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh, kanˉ teˇ geh hiˇ a k'o gaˬ na le. Chi pa taw, a ciˉ chehˇ laˇ sheˍ. Nyiˇ law teˇ law, ponˬ laˬ htaˇ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ ceˇ caˬ ve kaꞈ aˉ poꞈ te cawˇ hehˉ k'oˆ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui aˉ poꞈ awˬ lawn โฆษณา ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve kaꞈ laiˉ shiˉ gaˬ le. Hk'e k'o, awˬ vuiˬ yuˬ paˍ k'oˆ laˇ ve 14 nyi, September ha pa shawˉ teˇ ha pa 14 nyi shinˉ nyi a cawˇ ve, shinˉ nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ k'oˆ leh, tawˇ shaˍ hpeuꞈ laˇ ve le. Teˇ hk'oˆ ve 250 aˉ poꞈ awˬ ha nuˇ kaꞈ le, aˉ poꞈ awˬ ha ngaˬ hui bon yehˬ ve shiˍ yoˬ. Chi pa taw leh, a shu leh maˇ g'a shaˍ sheˍ law k'o, chi ngaˬ hui รองประธาน shaˍ ma diˇ naˆ leh, hpu a shaˉ shehˍ ma hpawˇ laˬ geh a ciˉ awˬ meh ca kuiˬ piˇ sheˍ le. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ ceh maˇ hk'aˆ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve 35 hk'awꞈ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ poꞈ chaw kaꞈ dawˆ nehˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, a shu leh heuˆ gaˇ law k'o naˉ, awˬ moˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi bon lawˬ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. 250 hk'a shuˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu heuˆ gaˇ law k'o a ciˉ ca kuiˬ la piˇ sheˍ le. 14 nyi hk'a gaˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ daꞈ tcuh gaˇ ve paw nyi aꞈ caˉ daꞈ leh shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ k'o Moˉseˍ, ngaˬ hui awˬ chawˇ kuˉ kuˆ ve yaˇ paˍ Moˉseˍ a shaꞈ 22 hk'awꞈ biˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ pon bon lawˬ piˇ chehˇ sheˍ, bon lawˬ piˇ sheˍ, yawˇ liꞈ hiˇ chehˇ sheˍ ve le chi beuꞈ. Hk'e k'o, Viˇ Feˇliˍ ve awˬ shaˍ paˍ a ngawehˉ le, a ngawehˉ law k'o 23 hk'awꞈ kanˉ te caˇ-oˬ le. Yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ sheˍ le. Hk'e k'o, awˬ leh teˇ g'aˇ hpu hpuˇ le, saˍ laꞈ neˇ la teˇ ca ve yaˇ paˍ hpu hpuˇ awˬ shehˍ hpaˇ hk'a cawˇ g'a le. Shawˉ teˇ shiˉ law k'o yawˇ hui te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, chi shehˆ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ sheˍ. Hpu hpuˇ law k'o a shaꞈ 12 hk'awꞈ gaˬ ve mehˍ. A shaꞈ 12 hk'awꞈ gaˬ ve saˍ laꞈ neˇ la leh, saˍ ma laˇ lehˬ teˇ ca ve yaˇ paˍ lonˉ le. Hk'e k'o, chi shehˆ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu huˉ laˇ sheˍ. Bon kuˬ hkawˇ, Tawˇ naˉ liꞈ ve ka naˉ uiˍ 31 ka naˉ ehˉ 29. Yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ leh yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ sheuˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Kaˇ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 129. Hk'a peu-eˬ po bon lawˬ ve saˍ laꞈ Luˉkaˆ. Awˬ meh awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ shehˍ ceh shehˍ hpaˇ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, teˇ nyi le le a shu yawˇ awˬ to loˍ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, awˬ meh awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ nawˬ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ leh maˇ bon yehˬ awˬ hawˉ lo hk'a gaˬ la taˍ ve uiˍ yaˇ e yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ kehˬ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le g'a nuˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ tehꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ le le uiˍ yaˇ uiˍ yaˇ yaˇ miˇ awˉ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ to hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ awˬ hk'aw lo, loˍ cawˇ ve te cawˇ ve, gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon te tuˬ ve kanˉ hk'a gu taˍ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, bon hk'a lawˬ la chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh G'uiˬsha awˬ pon hk'a dehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e leh ngaˬ hui kaꞈ kanˉ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te gaˇ ve, awˬ to chiˇ aꞈ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ biˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, caˇ leh maˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ kuˉ kuiˬ ve yaˇ paˍ Moˉseˍ 23 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, 22 hk'awꞈ biˇ leh 23 hk'awꞈ le htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo haꞈ shaˉ laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ chehˇ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ ngaˬ shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ chi 22 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, 23 hk'awꞈ le htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi lehˬ, yaˇ paˍ Moˉseˍ chi lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yoˬ. Yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ g'a henˇ g'a jawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ leh hk'a dehꞈ henˇ g'a puiˉ leh, haꞈ nyi ma haꞈ haꞈ dawˇ pawˍ puiˉ leh haꞈ haꞈ henˇ g'a puiˉ leh daꞈ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ uiˍ la ve hk'a shuˍ shuˍ, co ha hpawˇ htawˇ hk'a dehꞈ uiˍ la tcuh laˇ-oˆ. Yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ piˇ laˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. 23 hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, awˬ pa e hkawˇ na yuˬ kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, G'uiˬsha caˉ leh uˉ peunˍ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheh k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ la leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ la leh, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le nyi mawˬ la tuˬ ve yaˇ paˍ chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ G'uiˬsha yehˇ laˇ-oˆ. Leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, Saˍ laꞈ ma Hpehˇ liꞈ awˬ shaˍ paˍ a ngawˇ mehˍ ve, yaꞈ nyi 23 hk'awꞈ loꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, 23 hk'awꞈ biˇ leh 24 hk'awꞈ le htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh teˇ geh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, yawˇ te ve kanˉ htaꞈ maˍ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha piˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaw puiˉ tuˬ, chaw htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaw puiˉ tuˬ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaw puiˉ tuˬ, shu htaꞈ awˬ chawˇ te puiˉ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ sheh k'ai sheh k'ai leh chehˇ laˇ ve leh, yaꞈ nyi 24 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaˇ paˍ a ngawˇ chi teˇ maˬ, chi teˇ g'aˇ leuˉ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ chi teˇ hkui a shaꞈ yeˬ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve heuˬ ve kuiˬ nyi naˍ paˆ shoˆ ve kuiˬ tawˆ ve, nyi ma zuhˆ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ kaꞈ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeˇ hkanˍ g'a puiˉ leh, awˬ tehˬ awˬ na shu htawˇ yawˇ htaꞈ nyi leh, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ htawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leh yawˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve leuˉ leh loˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaw puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ, ngaˬ geh lo chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le nyi ma awˬ hk'aw lo shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ loˍ jaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ yuˬ tawˆ leh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ tawˆ leh a shaꞈ taˇ leh, awˬ to taˇ leh kanˉ te piˇ gaˇ ve ga piˇ gaˇ ve ha lehˬ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'e G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le ve htawˇ, daꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh neˇ daꞈ la tuˬ ve, shiˍ daꞈ la tuˬ, meuˇ daꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi haꞈ k'aˉ leh yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le chaw ceuˬ awˬ pon yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leh saˍ laꞈ niˆ la teˇ ca ve yaˇ paˍ hpu hpfuhˇ htawˇ, 12 hk'awꞈ zuh leh 13 hk'awꞈ hk'aw lo ve htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yawˇ geh hk'a dehꞈ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, maˍ laˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve, te cawˇ ve maˇ te cawˇ ve, k'oˆ cawˇ maˇ k'oˆ cawˇ ve, na cawˇ maˇ na cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh haꞈ shaˉ leh maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi 13 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. 13 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ geh hk'a dehꞈ chehˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ caˉ leh 13 hk'awꞈ te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a leh chehˇ sha cawˬ sha leh, yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ caˉ leh k'oˆ peuˬ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ leh k'awꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ leh, leuˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htawˇ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yawˇ awˬ to uiˍ la ve hk'e le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htawˇ uiˍ la tcuh laˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uiˍ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha-oˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh chaw ceuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ te tcuh laˇ-oˆ, hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ htawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ, awˬ pa e hkawˇ na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ htawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh teˇ ceuˬ le le loˍ ve hk'e le biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, yaˇ paˍ hpu hpfuhˇ htawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw jiˇ awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo chehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ niˆ la teˇ g'aˇ htawˇ, awˬ hk'aw lo htawˇ leuˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh, dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh, na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, a shu yawˇ awˬ to gu kuiˬ gu cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ gu puiˉ tuˬ, peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ dawˇ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ yaw ve, ngaˬ te ve maˇ dawˇ, G'uiˬsha awˬ loˍ kaꞈ maˇ cawˇ leh chaw yaˇ awˬ loˍ kaꞈ maˇ cawˇ lawˬ tehꞈ, a shu yawˇ hk'e yawˇ hk'a dehꞈ jawˬ la shiˍ la leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ htawˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw chehˇ leh hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ tehꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ niˆ la G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw jiˇ awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Bon lawˬ hkawˇ na suh, bon lawˬ hkawˇ na suh, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ a ciˉ na laˇ sheˍ. Aˍmenˍ. hpu taˇ saw ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, saw shehˇ htaˇ hk'awˉ yehˬ ka ve caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ moˍ, hpu taˇ shiˉ aˍ ve ngaˬ e viˉ tiꞈ yoˬ. piˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui k'ai kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi caˇ laˇ iˉ maˆ bon yehˬ chi hawˉ lo ngaˬ hui nawˬ ve bon htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'a chiˇ mvuh la ve hk'e le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ taˍ laˇ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ yuˬ leh nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Taˇ tuˬ chi nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ sheˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ca taˍ g'aꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon k'awꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ yuˬ taˇ la puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ gaˬ laˇ sheˍ tehꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Kaˇ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 217 htaꞈ teˇ geh ka shiˉ mvuh ve. Liꞈ hpu g'aw ve ngaˬ e ve tiꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw leh na nyi shaˍ le. Ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 11 te leh 15 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Taˍroˍaˇ venˇ te leh Saˍmoˍtaˍriˆ cuˬ lo hteˇ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi Naˍpawˇliˆ venˇ lo gaˬ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ k'ai leh, Hpiˇliˇpiˆ venˇ lo gaˬ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve lehˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ chaw hui teh taˍ ve venˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ kaˬ lo a ciˉ maw chaweh chehˇ taˍ ve yoˬ. Shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, shu bon lawˬ kuiˬ cawˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh venˇ awˬ baˬ hpawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ kaˬ lo mui taˍ leh hk'aˬ hpawˇ laˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve Ruˇdiˍ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hpa nyi naˆ meuˉ lehˍ ve htaꞈ haw ve Saˍtiˍriˆ venˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma htaꞈ hpaw piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve k'o, ngaˬ ve yehˬ lo ca chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Niˇ Lan yoˬ le. Saˍ laꞈ Niˇ Lan Caˇ laˇ iˉ maˇ awˬ hk'aw ve yaˇ nehˬ ceˇ caoˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Ciˉ suhˍ shaˍ leh awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ sheh k'ai htaˇ kaꞈ, chi ve computer chi ve ngaˬ hui ไลฟ์สด te chehˇ ce kaꞈ nyiˇ shehˆ pawˆ suh laˇ k'oˆ ma. Hk'e te chi yaꞈ htaˇ liꞈ hkawˇ sheh k'ai htaˇ kaꞈ, a ma te bvuhꞈ baꞈ bvuhꞈ baꞈ leh awˬ ha chi mehˉ k'ai mehˉ k'ai ce kaꞈ, chaw cawˇ shuˍ shaˍ leh chi yaꞈ nyi chi awˬ chi hk'e leh maˇ hpfuhˇ jaw leh, chi teˇ hkui G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ leh, ngaˬ htaꞈ caˇ paw G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yawˇ yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ yehˇ leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ moˍ yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ tuˬ ve nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ peuˬ laˇ nawˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Caˉ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ nawˬ uˉ peunˍ leh nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ leh, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh cawˇ tuˬ, k'oˆ tuˬ, htu maˍ piˇ g'a tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Caˉ leh ngaˬ hui na paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a tuˬ nawˬ htawˇ leh yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo coˇ leh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh chi teˇ ha pa htawˇ kaꞈ, awˬ e ve dawˇ nawˇ ve awˬ ha pa tehꞈ shawˍ leh, ngaˬ hui Caˇ laˇ maˇ kaꞈ awˬ e dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ lehˬ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te k'ai taˉ peuˬ ve lehˬ, nyi shiˉ teˇ shiˉ lehˬ chi teˇ ha pa hk'e te G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh awˬ bon jaˇ leh chi ve awˬ nyi ma a k'oˆ ve kaꞈ yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la leh, yawˇ kaꞈ awˬ e awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ awˬ e aꞈ, a ma te taˇ laˇ ve dawˇ nawˇ laˇ. ไอติม awˬ bon uiˍ ve lehˬ, nawˬ lawˬ oˇ hk'e ve k'o, taˇ laˇ shehˍ ma hk'aˬ kaꞈ, yawˇ kaꞈ awˬ e awˬ pon ceh ve ไอติม taˇ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ le le ngaˬ hui geh k'awꞈ la maˇ k'awꞈ la htawˇ kaꞈ yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve lehˬ, kehˬ caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh, chi teˇ ha pa htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve cuˇ caˍ ประธาน ve awˬ e kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve lehˬ, kehˬ te ponˬ lawˬ taˉ teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui cuˇ caˍ saˍ laꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ pawehˇ oˇ ve yawˇ hui awˬ e kuˬ hk'awꞈ ve hk'aw lo nyi ma luˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai leh nyi ma g'a ga luˬ piˇ leh, bon hkawˇ kaꞈ g'a maˍ piˇ taˉ peuˬ lehˬ, G'uiˬsha bon aꞈ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yoˬ lehˬ. Awˬ e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi cawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaꞈ ve 3:20 hk'aw k'oˆ la k'o, cawˬ la k'o, awˬ e k'oˆ le. Chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Aˍdanˍ cawˬ Eˇvaˍ cawˬ meh piˇ ve le. Awˬ lawn k'o Eˇvaˍ cawˬ ma te le, awˬ e hpehꞈ tuˬ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ e hpehꞈ tuˬ le. K'oˆ kaˇ ve awˬ e cawˬ a shaꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ ti naˉ, to nuˇ to shaˆ ca nyi kaꞈ awˬ ma peuˬ leh co ve yaˇ paw ve le. Kehˬ awˬ chaw kaꞈ yaˇ miˇ cawˬ awˬ e k'oˆ cawˬ yaˇ teˇ g'uiˬ paw tawˆ la kuiˬ awˬ ti le. Kehˬ awˬ e k'oˆ cawˬ a shu le, ca Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ e cawˬ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ mehˍ. A ma pa taw chi hk'e te k'oˆ ve le k'oˆ lo, yaꞈ nyi ve awˬ co-e cawˬ yaˇ miˇ maˇ heˆ heˆ kaꞈ awˬ e k'oˆ ce cawˬ maˇ ve le. Saˍ leuˉ leh, htaiˇ hkawˇ maˬ k'oˆ laˇ ce ve, mehˍ mehˍ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi lo awˬ e mehˍ lo hawˉ hk'aˇ paˍ lonˉ mehˍ ce ve, hawˉ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ yehˇ cawˬ awˬ e awˬ e k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw maˍ laˇ cawˬ awˬ e cawˬ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ mehˍ. Yaˇ miˇ, yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e le yaˇ miˇ le k'o, G'uiˬsha hpanˍ cawˬ hawˉ hk'aˇ hk'e le te hpanˍ naˇ le. Leh hawˉ Hawˉ hk'aˆ cawˬ teˇ g'aˇ chi teˇ chehˇ cawˬ maˇ daꞈ k'oˆ ve, k'oˆ kaˇ lo yaˇ miˇ cawˬ daꞈ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te biˇ tuˬ lawꞈ tuˬ biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te tawˆ la, G'uiˬsha hpanˍ tawˆ la k'oˆ ma. Hk'e Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ce yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ kuiˬ daꞈ ve awˬ chawˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve k'o คู่อุปถัมภ์, Kaˇlaˇ k'o helper le, ga paˍ ga shehˍ hpaˇ k'oˆ ve le. Ga paˍ ga shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ hawˉ hk'aˆ aꞈ kehˉ awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ hk'a le hk'a shuˍ e maˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a shuˍ e maˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ hk'e le le, ga paˍ ga shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ leh venˇbaˆ hk'aw ci loꞈ e ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ga paˍ ga shehˍ hpaˇ geh awˬ vuiˬ maˇ yuˬ mehˍ le. G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ paˍ geh laˬ leh Aˍdanˍ geh laˬ leh Aˍdanˍ geh awˬ vuiˬ ca yuˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ e ve dawˇ nawˇ ve awˬ ha pa htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ ve awˬ lawn, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ ve chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ cawˬ ga paˍ awˬ hk'ehꞈ, cheuˬ jaˇ ve ga paˍ awˬ hk'ehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw maˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te leh ngaˬ hui ci ve naˉ awˬ hk'ehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'ehꞈ ve k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ le. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu chi teˇ g'aˇ le, Luˉtiꞈ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ shiˍ leh ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ. Awˬ lawn lonˉ ma k'o, yehˬ miˉ hpaw ve yaˇ miˇ k'oˆ le. Hk'e ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw ve hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ hk'e le te shawˍ te na le. Yehˬ miˉ hpaw ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te g'a te na ve le. Oˇ hk'e maˇ oˇ chi yehˬ miˉ hpaw yaˇ miˇ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ oˇ hk'e dawˇ k'ai le. Maˇ heˆ leh yaꞈ hk'aˇ chi yehˬ miˉ yaˇ miˇ ceh k'o chi yaˇ miˇ ve awˬ lawn Luˉtiꞈ le. Chi ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 16, 11 leh 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi mawˬ htaˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ yehˬ miˉ hpaw chi yawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ maˬ nyi ma yehˬ miˉ hpaw ve ha lehˬ bon hkawˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon peuˬ leh, aˉ hk'aw yehˬ miˉ hpaw ve hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leh, awˬ leh meuˇ ha lehˬ bon hkawˇ yehˬ miˉ hpaw ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ k'ai le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon cawˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ laˬ saˍ vaˍ g'a shiˍ g'a na g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ ma. Leh chaw liˇ vaˇ liˇ, Liꞈ hpu ve laˬ saˍ vaˍ chi ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ, bon liˇ shiˉ liˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te juˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Chi teˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Oˇ hk'e maˇ ngaˬ hui bon maˍ paˍ ve hkawˇ ceh ca na g'a ve, ca na la ve oˇ hk'e hpehꞈ ve chi awˬ bon hk'a dehꞈ maˇ tawˆ la le. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve laˬ saˍ vaˍ, Liꞈ hpu ve laˬ saˍ vaˍ cawˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn cawˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ ve awˬ co-e k'oˆ ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh 33 hk'awꞈ hk'a gaˬ, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve. Chi htaꞈ pa taw ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 8 hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ cawˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Juˇdaˇ, Saˍmaˍriˆ awˬ na hpawˇ k'awꞈ taˆ la ve leh, Aˍtiˆawꞈ venˇ, Aˍtiˆawꞈ Hkriꞈ yaˇ cawˬ awˬ kaw je hk'e le k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ ma. Chi ve cawˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ ve awˬ co-e awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. 33 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e pawˍ hk'awꞈ nawˉ leh, 100 hk'awꞈ hk'a gaˬ leh, chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ taˆ ve Aˍsiˆ hpawˇ, k'oˆ kaˇ co Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ te leh awˬ na k'awꞈ taˆ la cawˬ. Bon yaˇ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˇ gaˬ sheˍ mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ kaˇ jaw sheˍ mehˍ. Ca cawˬ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw, k'oˆ kaˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw cawˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw cawˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ juˬ tiˍ ve chaw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh gaˬ ve chaw htaꞈ oˇ hk'e teˇ g'uiˬ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui g'aw k'ai htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e ve le. Yawˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ ve le, Aˍtiˆawꞈ venˇ te leh, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ te leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve G'uiˬsha Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve, yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ htaꞈ pa taw, yawˇ Hpuˍkiˆ te leh Gaˍlaˍtiˆ mvuhˇmiˬ te hpanˍ k'ai leh, Muˇshiˆ mvuhˇmiˬ gaˬ la ve. Muˇshiˆ mvuhˇmiˬ gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ na hpawˇ Beˍtoˇniˆ mvuhˇmiˬ taˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ ca maˍ te leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ a hkaw anˬ maˇ piˇ. G'uiˬsha Awˬ ha hpu taˇ hkuiˇ htaˇ yawˇ Maˍkeˍdawˇniˆ chehˇ ve chaw awˬ ha te mawˬ le. Ngaˬ hui geh laˬ-oꞈ, ngaˬ hui Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ geh laˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ laˇ-oˆ. Oˇ hk'e awˬ ha mawˬ leh, yawˇ dawˇ cheˇ leh Maˍkeˍdawˇniˆ hpawˇ lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ k'awꞈ mawˬ peu ve. Hk'e 11 leh 13 hk'a kaꞈ ngaˬ hui g'aw ka cawˬ yawˇ kaꞈ haw lo k'oˍ ciˇ leh, Maˍkeˍdawˇniˆ venˇ hk'aw loꞈ e leh Hpiˇliˇpiˆ venˇ lo k'ai ve, chi laˍsaˍvaˍ. Hk'e te Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ cawˬ, shinˉ nyi gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve le. Bon yehˬ k'oˆ chi bon yehˬ chi hk'e le maˇ heˆ mehˍ le. Laˇ awˬ hkawˇ bon yehˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ hkawˇ k'o ธรรมศาลา k'oˆ kaꞈ, Kaˇlaˇ hkawˇ synagogue le. Bon yehˬ ehˉ cawˬ, hawˉ hk'aˆ 10 g'aˇ cawˬ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw hawˉ hk'aˆ 10 g'aˇ cawˬ k'o, bon yehˬ ehˉ teˇ maˬ g'a cawˬ ve, bon lawˬ kuiˬ teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ maˇ cawˬ law. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ ve awˬ liˇ cawˬ, Pawˇluꞈ ve awˬ liˇ cawˬ teˇ mvuhˇmiˬ le le yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ ve bon yehˬ hk'aw loꞈ e leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ chi hk'e le maˇ cawˬ ve law k'oˆ ma dawˇ nyi tuˬ cawˬ mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ le, chi ve Maˍkeˍdawˇniˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ ha te leh Pawˇluꞈ aꞈ yawˇ geh laˬ-oꞈ, yawˇ geh ca ga la k'oˆ cawˬ. Heˍlaˍsaˆ liꞈ ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, chaw oˇ ve k'oˆ cawˬ, hawˉ hk'aˆ k'oˆ chehˇ law mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ law mehˍ. Chi ve Pawˇluꞈ aꞈ laˬ-oꞈ, ngaˬ hui geh ca ga la. Yaꞈ hk'aˇ, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ cawˬ, hawˉ hk'aˆ maˇ cawˬ maˇ ve law k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ bon yehˬ ca nyi tuˬ leh bon yehˬ maˇ mawˬ pa taw leh, iˉ kaˆ g'uiˬ puˍ paˇ-oˬ, yaˇ miˇ teˇ moˍ cawˬ law, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ venˇ jaˇ venˇ baˬ hpawˇ k'ai leh, iˉ kaˆ g'uiˬ puˍ paˇ k'ai leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'uiˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ htu piˇ chi teˇ yanˇ, Luˇdiˆ meh ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ nyi ma hpaw leh, Pawˇluꞈ ve hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui a yehˇ te leh na nyi leh, henˇ shiˍ tuˬ tcuh gaˇ leh a yehˇ uiˍ jaˇ mehˍ ce. Luˇdiˆ yawˇ nyi ma hpaw leh, nyi ma yehˬ miˉ hpaw ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Luˇdiˆ chi a shu le. Luˇdiˆ chi Saˍteˍriˆ venˇ yaˇ hpehꞈ ve le. Saˍteˍriˆ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ le, Aˍsiˆ hpawˇ chehˇ a ve. K'o Saˍteˍriˆ venˇ chi hpa te ve chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ, awˬ meh cawˬ jaˇ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ hpa nyi naˆ-e hawˉ shehˍ ma hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ chehˇ taˍ ve venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ laꞈ meuˇ te ve hpa te ve chaw cheuˬ jaˇ leh, yawˇ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ leh, yawˇ hpa hawˉ shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ la kaꞈ yawˇ taˇ kaˬ chi hk'e hpawˇ te naˉ, taˇ kaˬ maˇ k'oˆ gaˇ hpehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui a yehˇ te tcuh gaˇ cawˬ, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ceh yawˇ cawˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw k'oˆ a law. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw cawˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi hk'e k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw k'oˆ cawˬ, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw cawˬ, tawˇ hkawˇ cawˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw mehˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yuˬ shiˍ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ maˇ heˆ ve chaw, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ, Yuˇdaꞈ ve hpaˍ shaˍ, Yuˇdaꞈ ve te liˇ te hk'aˇ htaꞈ dawˇ cawˇ leh, Yuˇdaꞈ hk'aˇ suh, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chaw, shinˉ nyi k'o bon yehˬ g'a k'ai ve, shinˉ nyi k'o kanˉ te maˇ g'a, shinˉ nyi g'a ci k'ai ve, chi hk'e le ve juˬ tiˍ ve chaw chi hk'e G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw htaꞈ shawˍ ve yawˇ hui Juˇdiˆ kaꞈ oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Ci ka g'a jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ yawˇ te g'a daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi, chi ve nyi tcuh gaˇ leh ka naˉ 15 hk'aw k'oˆ a cawˬ, yawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ k'oˆ law le. Iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ law 15, keu 14 leh 15 cawˬ haˉ kuiˬ lonˉ cawˬ a k'oˆ ma. Haˉ kuiˬ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ cawˬ, yawˇ shiˍ yawˇ jawˬ ve yawˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw, yawˇ awˬ liˇ hpaˍ shaˍ awˬ liˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ te chaw, htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a shiˍ ve law. Htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ le le yawˇ k'ai k'o, yawˇ tawˇ yaw yawˇ bon yehˬ aˉ hk'aw loꞈ-e kaꞈ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ hto piˇ maˍ piˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw cawˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ maˍ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hui liꞈ hpu shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ yawˇ maˇ na g'a sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ceˬ te ve teˇ htaˇ kaꞈ taˍ maˍ piˇ ve, peuˬ leh heh puiˉ hk'aw tawˆ la leh 40 hk'awꞈ chehˇ haˉ ve, peuˬ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi ve bawˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha nawˬ a chiˇ aꞈ laˇ leh, nawˬ hui maˇ na leh 350 hk'awꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ co-e hk'aw chehˇ leh, peuˬ leh nawˬ hui hkunˉ hawˉ hk'aˇ heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui htaꞈ hkunˉ hawˉ hk'aˇ peꞈ laˇ ve, Sawˉluꞈ, Daˍviˆ leh Sawˉlaꞈmonˍ leh G'uiˬsha k'oˆ shaw Daˍviˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve peu laˇ tuˬ yoˬ. Leh Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw, yawˇ htaꞈ pa taw venˇbaˆ hpehˇ hk'a g'a ve awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ Pawˇluꞈ, Luˇdiˆ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ maˍ piˇ htu piˇ ve, leh Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ ponˬ maˇ g'a nawˬ hui. Nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ te ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ ve k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ te maˇ g'a, awˬliˇtawˇhkawˇ ponˬ laˇ maˇ g'a cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a, nawˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ g'a ve. Yuˇdiˆ awˬ lawn chi teˇ g'a kaˇ teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a yawˇ nyi ma na yuˬ tuˬ le. Yawˇ haꞈ yuˬ ve, Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ ve. Kanˉ 15 hk'aw k'oˆ a le, Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma htaꞈ hpaw piˇ ve, chi ve teˇ maˬ kaꞈ a yehˉ uiˍ a ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha geh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ la tuˬ chaw, ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui tawˇ yaw cheuˬ leh ngaˬ hui pa taw leh shu gaˬ la ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ pawˍ piˇ leh yawˇ na g'a leh yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ hiˉ yuˬ. Laiˉ g'aˇ maˇ na g'a pa taw leh, chi ve ngaˬ te a ve, chi ngaˬ awˬ co-e htaˇ te a ve, chi teˇ k'oˆ hk'e yaw hk'e ve le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ, nawˬ hui tawˇ hkawˇ k'awꞈ peˬ pa leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ yehˇ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tcuh laˇ leh ngaˬ chi hk'e g'a te taˉ ve, chi ve a ciˉ na shaˍ. Awˬ lawn Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ a ve chi, Pawˇluꞈ pa taw leh yawˇ yonˍ la ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha yawˇ Luˇdiˆ ve nyi ma htaꞈ dawˇ pawˍ piˇ ve, na g'a tuˬ te piˇ ve, ngaˬ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˬ hk'aw mui chehˇ taˍ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ juˆ maˍ laˇ tuˬ, nawˬ hui na g'a tuˬ, nawˬ hui na g'a teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh mehˍ le. Ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve, ngaˬ chaw tawˇ ceh yaw g'a ve, nawˬ hui yonˍ maˇ yonˍ, nawˬ hui na g'a maˇ na g'a chaw ngaˬ te maˇ g'a, ngaˬ te gaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi hk'e k'oˆ a ve le. Chi htaꞈ pa taw, Luˇdiˆ chaw yawˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ htawˇ yawˇ shiˍ ve, awˬ liˇ hk'aw ceh chehˇ ve chaw chaw htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a shiˍ ve law. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve law. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw a hk'e le piˇ laˇ, a hk'e le peꞈ laˇ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ chaw a yeˇ uiˍ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve le k'o, nawˬ g'a te tawˆ la ve aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve le. Shu htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, yawˇ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yehˬ miˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw chaw aˬ htoꞈ ma le. Aˉ hk'aw ve yehˬ miˉ hpaw ve hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Jawˇ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, G'uiˬsha hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve k'o, ngaˬ ve yehˬ lo ca chehˇ laˬ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw a yeˇ uiˍ ve le. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ yeˬ ve chaw k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw leh nawˬ yonˍ ve awˬ ceuˬ chaw g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma, awˬ heꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ yanˇ yanˇ g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma. Nawˬ lehˬ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw tehꞈ shawˍ k'o, ngaˬ aˉ hk'aw lo ca haˉ la ca chehˇ la k'oˆ ve, chi yawˇ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve nyi ma cawˬ ve, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Awˬ chiˇ awˬ g'a g'a te caˍ piˇ ve le. Zuhꞈ kuiˬ g'a gu g'a gu teh piˇ ve le. Aˉ poꞈ vuiˬ kaˇ g'a, ngaˬ dawˇ ve yawˇ htaꞈ tsuhˇ hpfuhˆ peuˬ tehꞈ. Pawˇluꞈ htaꞈ, Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ teˇ meh ve le, yawˇ ve awˬ moˍ teˇ moˍ laiˉ g'aˇ ve. Chi cawˬ, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve cawˬ k'oˆ gaˇ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ shu ceˬ te ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ g'a te tawˆ la k'oˆ ma. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chi kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve kaꞈ, oˇ hk'e te shawˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ chi nawˬ cawˬ ve g'a yuˬ tawˆ leh shu htaꞈ g'a pehˬ piˇ ve k'oˆ ma. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, ngaˬ hui cawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ naˉ, shu k'o hkehˉ chaw naˉ, cawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ k'o hkehˉ chaw haꞈ yuˬ hk'aˬ hk'e te le. Hkehˉ chaw awˬ pon g'a dawˇ nyi leh g'a gu teh piˇ ve, chi htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ a yehˉ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui hkehˉ chaw maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hkehˉ chaw g'a haꞈ yuˬ ve, hkehˉ shinˉ nyi ngaˬ hui bon yehˬ laˬ teˇ htaˇ ngaˬ hui hkehˉ chaw hk'e le te laˬ ve laˇ? Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hk'e le te laˬ ve laˇ? Ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ le ce ve. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chaw k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ k'oˆ a ve le. Awˬ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ca nyi teˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ ca nyi teˇ htaˇ le, philoxenos k'oˆ cawˬ, tawˇ hkawˇ nyiˇ tawˇ hkawˇ laˬ ve philos leh xenos leh, philos k'o nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ, phileo k'oˆ le, phileo nawˬ hui shiˍ le, haꞈ pehnˇ ve awˬ chawˇ hk'e le haꞈ pehnˇ ve, xenos k'o maˇ shiˍ daꞈ ve chaw k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve cawˬ, maˇ shiˍ daꞈ ve chaw, maˇ mawˬ daꞈ ve chaw, maˇ mawˬ jaw ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ chawˇ hk'e le g'a te haꞈ leh, awˬ chawˇ chawˇ hk'e le g'a te piˇ ve k'oˆ gaˇ k'o, chi hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve tcuhˉ kuiˬ le. Ngaˬ hui chaw ngaˬ hui haꞈ daꞈ cawˬ, shiˍ daꞈ ve chaw haꞈ daꞈ cawˬ, maˇ haꞈ k'oˆ ma, hk'a nga nga hk'a shaw sha yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ shiˍ daꞈ ve chaw, mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ jaw daꞈ ve chaw, hkehˉ chaw hk'e le te haꞈ yuˬ k'oˆ ve nawˬ, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ nawˬ maˇ na g'a k'o le. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ maˇ na g'a k'o, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ k'o, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ chaw maˇ sha mehˍ, haꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ hoˉ awˬ naˬ te gaˇ paˍ teˇ moˍ le hk'a dehꞈ na le. Pawˇluꞈ liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a ve le. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve, Tiˇtuˆ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haˍ shaˉ ve chaw lehˬ, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve le. Chi Pawˇluꞈ k'oˆ a ve, Pawˇluꞈ chi teˇ meh Peˍtruˆ kaꞈ k'oˆ a ve le, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ-oˆ. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Peˍtruˆ k'oˆ a ve ce leh a yehˉ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ na tcuh gaˇ. Ngaˬ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ chi teˇ mehˆ k'awꞈ ca g'aꞈ chaˍ nyi leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ henˇ shiˍ ve chaw. Teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ leh, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ, hpuˉ-ehˍ ve kaw jaw lonˉ g'uˇ suhˍ lo leh suhˉ jehˬ tuˬ, laꞈ mehˍ laꞈ sha paˇ huˉ taˍ ve, laꞈ sha paˇ chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw law k'oˆ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw law k'oˆ ma. Hk'e te htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw chi teˇ g'uiˬ chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oˆ a chaw, chaw chi teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ le, Ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ-oꞈ. Maꞈhtehˍ liꞈ 25:34 k'oˆ ve le, Ngaˬ Awˬ pa awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ laˬ-oꞈ k'oˆ le. Awˬ bon g'a ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ gaˇ ve, laˬ-oꞈ k'oˆ le. K'oˆ gaˇ k'o, laꞈ sha paˉ chehˇ ve chaw chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Hk'e chi teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. 35 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw k'ai chaw, Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ nawˬ ngaˬ iˉ kaˆ taw laˇ ve, ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve, ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw chaw hkehˉ chaw haꞈ yuˬ chaw, awˬ suhˍ caˆ hk'aw g'a chehˇ k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ nawˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Nawˬ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ daꞈ leh nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ. Taˇ na yaꞈ mehˍ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve law k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve law k'o, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ nawˬ awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ la k'oˆ ma. Chi ngaˬ hui maˇ na g'a k'o, chi ve kaw jaw hpuiˇ ve kaw jaw leh nawˬ laꞈ sha paˇ chi chehˇ paˍ maˇ hpehꞈ k'ai g'a puiˉ a ve le. Laˬ mehˍ paˇ awˬ cuˇ ve aˬ miˍ buˬ hpu hk'aw leh moˬ naˆ hoꞈ hk'aw ci ve teˇ moˍ hk'aw chehˇ la mehˍ. Ca nyi teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ k'oˆ a cawˬ law tawˇ hkawˇ le. Ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve law. Chi ve chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw htaꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e yawˇ k'awꞈ na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve le k'oˆ k'o, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve chaw le. Oˇ ve yoˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve k'oˆ le. Hk'e hkehˉ chaw haꞈ yuˬ leh Liꞈ hpu hk'aw a k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkehˉ chaw haꞈ yuˬ k'o, teˇ pawˆ k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ haꞈ yuˬ ve hk'aˬ hpehꞈ k'ai g'a puiˉ a k'oˆ le. Chi htaꞈ pa taw hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve taˇ jaw k'ai k'oˆ le. A yehˉ uiˍ a, chi Luˇtiꞈ yawˇ G'uiˬsha ve, ha k'oˆ le, ha lehˬ bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ leh nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh, peuˬ leh aˉ hk'aw yehˬ miˉ k'aꞈ hpaw le. Chi a ve le. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ bon hkawˇ ve yehˬ miˉ hpaw ve. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ceh nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ le. Chi Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4:15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ca nyi le. Chi ve chaw Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ a ve, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ chi yawˇ Maˍkeˍdawˇniˆ te a leh, awˬ baˬ hpawˇ lo awˬ kaˍ awˬ nu teˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ ca maˍ leh, yawˇ k'oˆ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ taˍ maˍ geh ve teˇ yanˇ, ngaˬ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai htaˇ, piˇ ve leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ kaꞈ chi hk'e maˇ te ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi chaw Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ cuˇ caˍ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ hto piˇ ve, hk'e Hpiˇliˇpiˆ cuˇ caˍ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ a shu chehˇ ve le. Luˇtiꞈ teˇ moˍ yaꞈ, yawˇ hui oˇ teˇ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ hui kaꞈ bon moˍ k'awꞈ te leh cuˇ caˍ k'awꞈ hpehꞈ la leh, hk'e te Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a leh chi ngaˬ hui g'a henˇ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui henˇ shiˍ tuˬ hpehꞈ ve. Ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ chi nawˬ awˬ to k'ai leh te tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, nawˬ k'ai maˇ gaˬ kaꞈ nawˬ cawˬ ve hpu shi teˇ bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ tanˇ piˇ kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ te ve htaꞈ nawˬ cuˇ ve awˬ vuiˬ g'a g'a yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a shuˍ yoˬ, maˇ peu daꞈ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw cawˬ, yehˬ miˉ, nyi ma yehˬ miˉ hpaw peuˬ k'o, aˉ hk'aw yehˬ miˉ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve le. Yehˬ miˉ kaꞈ g'a hpaw ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw kaꞈ g'a te ve, oˇ hk'e ceh teˇ meh, ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ ve yehˬ miˉ, chaw ceuˬ hiˉ hiˉ laˬ, chaw ceuˬ hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ cawˬ sheˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e te leh oˇ ve chaw oˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a shiˍ tuˬ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ yehˬ miˉ kaꞈ g'a hpaw ve, g'a hu te ve, chi ve te teˇ yanˇ htaˇ chi yoˬ. Yehˬ miˉ hpaw ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve le. Hawˉ hk'aˆ hpaw ve, hawˉ hk'aˆ yehˬ miˉ hpaw ve hawˉ hk'aˆ hpehꞈ ve leh, yehˬ miˉ hpaw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ leh meuˇ shaˉ hk'a leh k'awꞈ keu sheˍ le. Awˬ leh meuˇ chi a yeˇ uiˍ a meh. Ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Luˇtiꞈ htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Luˇtiꞈ cawˬ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve chi ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hpa hawˉ shehˍ ma, yawˇ yehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hkehˉ chaw laiˉ g'aˇ haꞈ yuˬ g'a law, yehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hpu kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Paw kaꞈ paw sha ve yoˬ. Luˇtiꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve mehˆ caˆ hk'aˇ suh nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi daꞈ ve hk'aˬ lehˬ bon liˇ shiˉ liˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ kaꞈ pui chehˇ ve chaw, yawˇ kaꞈ haˍ g'awˇ ve mehˆ. Chi hk'e te nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ loˍ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, Luˇdiˍ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ le, yaꞈ nyi yawˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ maˇ keuˆ maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ chi venˇbaˆ yaˇ tehꞈ hpehꞈ leh, yawˇ oˇ hk'e te na g'a leh, yawˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ yawˇ htaꞈ ga g'a law tehꞈ, oˇ hk'e te leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ g'aˇ haˍ g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, toꞈ hk'aˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve k'oˆ ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ heuˆ gaˇ k'oˆ ma, hk'e te laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ chi ve teˇ g'aˇ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le maˇ hpehꞈ k'ai tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi k'o nawˬ paw sha laˇ k'o nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˇ ve, nawˬ chehˇ sha laˇ k'o nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ chaw, nawˬ chaw maˇ keuˆ maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ chi hk'e te g'a na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve law tehꞈ chi hk'e te g'a shiˍ leh, yehˬ miˉ chi hk'e te g'a hpaw ve. A ma pa taw ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le k'o le, ponˬ laˬ taˉ teˇ ha pa dawˇ suhˍ hkeh chehˇ ve le. Teˇ moˍ cawˬ le, chi hk'e te ca bon ca k'aˉ maˍ tuˬ ve, naˬ ve gawˬ k'o laˬ k'o yawˇ bon lawˬ k'o na ve na ve cuˇ leh aˬ miˍ pfuhˇ piˇ. Hk'e te ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'aꞈ tuˬ ve, dawˇ suhˍ hkeh te leh venˇ paˍ paˇ awˬ k'ai ve, venˇ paˍ paˇ awˬ k'ai leh meuˇ paˍ k'awꞈ k'ai ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ na g'a ve. Ngaˬ hui chaw naˬ ve gawˬ ve chaw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve chaw cawˇ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve kehˉ k'awꞈ na g'a tcuh gaˇ chaw ngaˬ hui chi hk'e te hpehꞈ chaw ngaˬ hui keuˆ la paw la kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ-o ve. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hkehꞈ ceh tiˉ taˇ nyi leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ maˇ keuˆ maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ, chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh loꞈ la, Luˇdiˍ hk'e le te leh, nyi ma jehˬ miˉ hpaw le, ha lehˬ bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te tuˬ, aˉ hk'aw yehˬ miˉ hpaw hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a ga hu te tuˬ, chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui caˇ leh maˆ ceuˇ caˬ 35 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ te tuˬ ve, ngaˬ dawˇ chaw ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la chehˇ, nawˬ hui kaꞈ hkehˉ chaw maˇ heˆ k'oˆ ve, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui geh hk'a geh hu te leh, December ha pa 13 nyi, yehˬ shehˍ hpaˇ te leh hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi gu hehˇ tcuh gaˇ le. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi ve te teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ leuˇ k'ai tuˬ cawˬ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ ve yehˬ miˉ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw cawˬ, awˬ hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ cawˬ shiˍ ve, chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui k'ai maˇ g'a kaꞈ, shu ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le. Chi yoˬ, chi ngaˬ hui yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, yehˬ miˉ hpaw ve yaˇ miˇ cawˬ, nyi ma yehˬ miˉ g'a hpaw ve, aˉ hk'aw yehˬ miˉ g'a hpaw ve, ha lehˬ bon hkawˇ yehˬ miˉ g'a hpaw ve le. Yehˬ miˉ hpaw ve hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yehˬ miˉ hpaw ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e hk'a shuˍ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Tcuh yaˇ liꞈ kanˉ 16 ehˉ 11 leh 15 ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, teˇ geh bon lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ jaˇ awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ g'a k'oˆ g'a yaw k'ai taˍ peuˬ. Hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti ngaˬ k'oˆ maˇ cawˇ k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Caˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh na g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Na g'a ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Caˉ leh ngaˬ hui Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Hpehꞈ ve Kaˇmeuˍleꞈ naˍ baꞈ 317.